Boy, Hubog na ko! Hubog na ko! Yes! Paghubog ni mo, pwede na ka kagod! This is kaguran! Kaguran! Ikaw daw, Ben? Ran. Pagod ba? Hubog-hubog naman ka. O man yung style ninyo. Bunda ko ni. No! Kaguran. So pag-inom ni mo, hubog-hubog na ka, magpa-kagod na ka! Igat man ka!